okanye amadoda amabili agulayo. Hamende kathika amadoda amabili agulayo. Agule enhloko, agule enhloko. Mental illness. Athi uYesu engekathethi into kulamadoda aseGadara, ibe ngawathetha utsho uMateyu, uthi malini, uthi Luka indoda enye. La madoda ayengahlala ekhaya. La madoda ayengasocialize nabanye abantu. La madoda ebehlala emangcwabeni. Hamende kaThixo ephilayo ezantsi emhlabeni. Ngendlela kuthiwa ithi le ncwadi ayelugaluga. They were so violent. Kanga wakungandluli mkhulonda. Ngenxa yalo madoda. Ingathi imeko yalapha eMzantsi Afrika apho mama nentombi bephethwe kakubi sithi madoda. Gender-based violence. Ngoba madoda yagula. Amen. Amadoda yagula. Hamende kaThixo. Ngenxa yezisebenza zethu emadodeni, kuthi xa indoda iva kabuhlungu kuthiwa man up, imayindoda suba inkelekele. Athi befuna ulila kuthiwa men don't cry. Kanti indoda yonke leyo izila ngaphakathi, ibreast ekhaya, ibetha unkosikazi, iphatheka kumfazi nabantwana. Nanku hamende kaThixo uYesu. Ithi le ndoda, please don't touch me. Don't torment me. Don't torment me. What have you come to do with me? I have no business with you. Yesu yamazi, demons yamazi uYesu. Okokuba uYesu nguye ongowasenyangweni. Ungasithuthumbisi. Wabuza uYesu, kubani igama lakho? Kubani igama lakho? Yazi mental illness. Yesu ngumntulazi igama lakho. Acimba igama lakhe zi-material things anazo. Kubani na igama lakho? Uthi lo mfo, my name is Legion. My name is Mob. Ngoba sibaninzi. Hamende kaThixo athwele amadoda. Lo nyaka nje ka-2026 kukho over 130 suicides ezenzekileyo, i-80% ngamadoda. Ndihlala mna eRhini eMakhanda, sinesibhedlele phaya
esiyi-psychiatric hospital kufutshane nekhaya lam. Abantu abaninzi phaya ngamadoda. Basibuzana impilo, bawuthabatha unjani. Hayi, ndiphile ndwanini ngelo xesha kaphilanga kodwa ndiphilile. Image yobudoda. You must walk tall and pretend as if all is well. All is well. It was in 1967, I was doing Standard 6, Nkubela kwazakele, siphuma 12 esikolweni, xa siphuma sizawudlula kwesinye isilarha sikatata uDamanyana, uSilo Damanyana. Xa sidlula ndindawuthi hayi man, nanku umntu omkhulu unxibe ibhrukhwe ebrown, unxibe iyembe emhlophe, uyajika. A very successful businessman elo xesha utata uSilo kanti uzixhobile. Amadoda ayakhula. Kwiveki epheleyo besihamba, a young teacher, a very prosperous young teacher. He has got a degree from Rhodes. He was graduating again in October. Money honors. He is a teacher in a very good school. He teaches grade 3. And is very popular in his school. Popular with children. Popular nabazali bayamthanda. Now utishara bakhe bayamthanda. Uteach you grade 3. Abantwana, they are loving to him. After school, he took his car, wayipakisha kwenye kona, wangena efletini yakhe, wathatha intambo wazisoma, he was the first graduate ekhayeni lakhe. Xa bebesithi umama wakhe, kuzaba kwi-change ekhaya ngoba nangu unyana wam oyigraduate. Namhlanje kuswa kungcwatywa ii-brothers ezimbini ngabantwana bakamama uNobhayibhile waseWisile. Bazixhome bobabini, omnye kwelinye icala, omnye kwelinye icala. Amadoda yakhula. We are not well, we are not well. Let's admit it, we are not well, we are not well. Asiphilanga. Athi Yesu Mlomfo, kubani igama lakho? Ndidayisalazi negama layo. My name is Legion. My name is Lord. Ninzi into ezilapha kuye. Amatyala oomatshonisa alapha kuye. Amatyala emoto alapha kuye. Ibhondi yendlu ilapha kuye. Amatyala esikolo abantwana alapha kuye. Ajike kwalo mntu azame i-coping mechanisms. Athi hayi noko xa ndikule meko bandike ndihambe ndiyokugemblisha, ndiqeqile uzawunyusa imali. Asikayentsho ematyaleni, siyagula. There's a couple endandinayo e-UK. Ndihleli phaya i-6 years.
ngepasika ndandiorganiza iinkonzo ezimnyama xa ndigqibe eyam yabamhlophe, ndibize abantu abamnyama bezwa besuka eManchester, besuka eScotland, besuka phi kuzo zonke iindawo beze kwinkonzo yabantu abamnyama endiorganizileyo kuzawushumayela abantu from all over Africa. Le couple yayisiya kwezo nkonzo, very successful, prosperous young couple. Bebehlala kwindawo ephucuke kakhulu eEngland. Lo mfana nabantwana bakhe ababini, they are both well educated nonkosikazi. Lo mfana ngenye imini abamelwane bathi amakhethiwaka kuthe singabona abantwana singamboni umama ekhaya. Babiza amapolisa bakungenwa kuthiliswa nakumama udutyulwe nabantwana babini badutyulwe. Siyagula. Babaleka lo mfo wazongena eSouth Africa uzobhakwa. Thina abantwana ababini abakhulele apha, uSizipho noBizkhungo nonyana wam uNkosinathi nomntana noLuvuyo, bakhulele apha eKhayelitsha ngoba ndihleli 8 years apha eKhayelitsha. Ndahamba ke noSizipho noBizkhungo ndabheka phesheya. uSizipho unetshomi yakhe, umntana originally ngoyalapha eSide, wafunda lo mntwana waphumelela, bafunda bonke phaya. Ene-boyfriend yakhe umfana walapha. Nanko lo mfana ngelimini ebiqala ishobi kaSizipho. Wambulala, him mutilated. Madoda, siyabona. Siyabona. Uphi mntana wabefunda eKingswood College eRhini, uwinele emrhwetyana, wahamba weseKapa ezofunda eUCT, ezokwenza i-first year yokubukela ipasile yakhe, wadibana nomnye wezindoda yambulala, yamdlwengula. Siyagula. Hey. Yeah. Siyagula. Indoda engekayicingi into yokuba mayithathe umbane, noba they are one in more than 500,000. Amadoda anamakopika. Amadoda anamakopika. Unfortunately, nalapha kwelizwe there are no mechanisms that are helping amadoda, ngoba into abasayenzayo sawungena emfulekweni sathi kuYesu makakuzamile. uYesu makahambe. uYesu makahambe. Sasintlanganiso bezikade zivulwa inkonzo, sasuke sathi amandla kuthiwa the meeting is opened. Yathi ipalamente yamabhulu bekuthandaza kwiChamplain, kwathiwa hayi ngokubuya uThixo wakanje umzuzu wangena intshoni. Zazizikolo ebeziqala morning devotion, which was creating an environment, very conducive environment. Kwaye kuthandaza esikolweni, bangena abantwana bephethe amabhozo, bangena betya drugs, ngoba kaloku uYesu sithe makakhwelele. Makakhwelele. Siyabona. Siyabona.
Ngikubele ubona amadoda emsebenzini athomya mhlawumbe kusaba bhetele athangane nale ntombi ayifumane athangane naleya ndayifumana athangane naleya ndayifumana athangane naleya ndayifumana athangane naleya ngoba mali awayazi lokho okuba lo muntu abanye-ke bathi ngenxa yokungakhuli angibona uba umntu ungene nomuntu engasele engatshayi kolumanyana dibana naye sisela kakhulu is trying coping mechanisms ngoba uyagula angakwazi ukuthetha ngoba kuthi indoda ayilili iyo le nto ibone i-hatred esinayo ngathi amadoda xa zibulala abazibulali kakuhle bazibulala kabuhlungu ubona ukuba ngaba le nto ebilapha ngaphakathi iwuthile lo mzimba utembile ngathi ngoba lo mzimba ayingowakho itembile kaThixo uyesu udibana ke nendoda enjalo kuthiwa nendoda wayezigexa esihamba athi naxa ebanjiwe lo mpahla yokuthi ayirhazula namakamandela walahle ingathi indoda enjengenedimana nayakha isuke esayiphi ibaleka ihambaze ilekwa ngomama namadoda nabantwana besithi bamba ngenxa sibaleka kumane kuvakaphataphataphatha yabaleka yabaleka yatyisa umthetheleko yadikhula imoto yathi Nkosi uTabatini vula uqango ngasemva bayingena apha le ndoda mayingene wayivula sayitsala yangena emotweni ngoba nje ndawubona ubuze bayo ndabona utshanyana lubalele phaya nafika ekhaya kwanokwazi isikwele afike ekhaya ndakwekwa kamani uMakateni wayititsha kwisikolo esingaphambili ndakwekwa ndathatha impahla ndathi Tabatini nazi impahla masibuyise le ndoda sayinxibisa le ndoda ihambazi andafuna noba Nkosi nalunyana wam ayibone le ndoda ngoba rhamente ngokugquma omnye wethu ugquma wena
Ngelishwa sisawubona umuntu ngokuhambaze sibizo mama nabantwana sidijoganisa nobomi. Yonke le nto madoda athathe inkambo, athathe umntu. Oh madodana, you are not immune to this. Siwangcwabile amadodana azibuleleyo. Bashumayeli siwangcwabile abashumayeli ababuleleyo. Befundisi siwangcwabile befundisi abazibuleleyo. We are not immune to this because we are all sick. Amadodana. Uthi ke uYesu ndoda kubani igama lakho ethi ngumkhosi ngoba sibanini. Oh sithwele namakhaya asenagxile ethu sithwele ndinomhlobo wam uneenkomo ezininzi. Lo mhlobo wam unyana ufike eNtlanti wathatha iinkomo ezintlanu wayozithengisa utata engazinto ngazo. Akaphelela apha wathatha ibhoso wasika imisipha yezinye ezintlanu. Siyagula bazalwane, siyagula masamkeleni. Omama bona banazo i-coping mechanisms ngoba zininzi. Sasinentokazi apha, inkosikazi yakwaMonakali, uMandisa Monakali owaqela iprojekthi yilitha labantu ejongene nokunceda omama nabantwana. Zininzi ne-rape crisis ezijongene nomama, azikho ezijongene notata. Otata bayagula. Iluvakele ndalumtitsha ekholejini eselutsha. Unyana wakhe uvakele wayotishara waretire uvakele. Unyana wakhe uthathe umntu katata wasithula ngawo ekhaya. Madodana, yekeni imipho. Madodana, yilahleni imipho. Sokuthi ndinomntu ndizawukhusela ikhaya lam. On the whole, amadoda abakhuseli ikhaya lemipho idubula usapho lwabo. Ujikisi noba kusithi ngowe-business usithi I no longer need this report ngoba kuyingozi kubantwana bakho. Nyana umndileyokwezijalo nyana wam unkosinathi went to break and then Africa kwezikolo zabeLungu ndadiplanyana nemisebenzi yam college. Ndandikosinathi ndihamba namvu wam. Hayi tata, bendifuna nje ugqibezela ugrade 12 apha nje tata, please ndicela ndidibanise. Wathi nomamaka, hayi tatakhe ndiyacela makashiye kunkosinathi nam zawuhlala unyaka ukuze ndimjonge. Ndathi nkosikazi, unyaka owandihamba naye. Ndihamba naye ndamthatha unkosinathi ndiyomfaka emonti izikolo zaqala abantwana baqale ku-grade 11 phambi
ndiyonwabisa inkula kanti kwisi-commercial school eseMonti i-private school ndamfaka khona uNkosinathi waphasa uNkosinathi yena wabhikela mthumele vet wathi uNkosinathi wamesevet senze 30 years ndaphinda ndamkhupha uNkosinathi yena wam ndamkhuluma ndakohlukana nenyela wam ndamkhupha ndamvokalisa ayofaka ebhana asabakulo school utata kungenjani sawukuxana nonyana we must be proactive obaba ndiyamendodana take it upon yourself ubangaba this is your responsibility Kisha ndashumayela kakhulu ndashumayela ndile ndashumayela kwakumfo ondilandelayo ndizothi ndafika endleleni kwakho isiphilisane siyitata ndiyeza ndaqala nkosikazi kukho umfo ozayo wathi yabona ngikhamba umxelele kalona yathi hayi nkosikazi ayikuwam lona unyana wam ngomoya baenawe ecaweni wathi ayayayaya andimazi lo wafika unyana wam wafika unyana wam wasebenza unyana wam wasebenza unyana wam sihlala naye sathi masumfake esikolweni unyana wam engashumayela unyana wam engakhusha unyana wam unyana wam ezokusisha uthathe isithuthi wabakuthi you need help. Andifuni indodana ezazigoma, andifuni indodana ezazidubula, andifuni indodana ezawubulala unkosikazi nabantwana. Ndiyathandaza bazalwane, zinyangeni yani sikhona amaziko apho uzawukwazi ukuthetha khona uxela uba ngaba you are not well, siyakhula. Sisibela umsindo, njani ngabona amadoda anomsindo njengamadoda anomhlathi, anomsindo, banomsindo ecaweni, banomsindo sebelapha ecaweni, banomsindo. Ngoba siyakhula. Uthi uYesu lo athi lo ndiyalilena torho, ndiyacela, don't send us to the abyss. Send us kwezi hagu zilapha. Wathi uYesu masiyezagwini. Timoni, sowungena ezagwini Timoni. Ihagu zabaleka zabheka elwandle. Into endiyithandayo emveni koko lo mfo wafunyanwa esezingqondweni. Wafunyanwa lo mfo esezingqondweni. Wafunyanwa esezingqondweni phi ezinyaweni zikaKristu. Baba lukhona uKristu uyayinceda i-mental sickness esinayo. Uyayinceda ijabulile uYesu. Ndafumana imali enkulu kodwa angasebenzise ayongelisha ngayo. Okwesisi umama phaya kwindawo wayekhafu lo mama enemoto ezintathu
Ngitsho ngoba abantu xa bathanda ukuhlonipha umuntu olezinto. Mama akasenani nomngcwele uhamba ngenyawo. Kembi umane ukuthi izawuzala izawunyuka uyutshona siyagula. Uthe madoda mama abavumayo bayagula. Sithathela into 227 madodana. Nkosi yami ukundithanda ekulahlekeni kwami. Nkosi yami wamanolanda futhi emkhombeni wami. Ndafunyama Nkosi yami. Bamba basithandaze beze ngapha